Тойдан чыкты. Тойдан кийин той болуп атыр Талдықорғанда. Жүрегимде сакталмаган сырларымды ахтар. Мен арымды сүйгенмен тапталмаган. Жок болмаган. Адалдыгым Әлі сен жатта көрді қорлауымға Күнәнімді сүйгенмен басты жанмен тұлға Жоқ әуре болма Ерінде сенің сүйуге арам еттім Қара кеттің қалай сүйемін дедің Азғындаған қалай сүйемін дедің Қара кеттің Жүрегінің түбінде сақталмаған Sırlarını aktar, aktarmadan Şimdi tarafı unik kurulayın Unik kurulayın aktar, aktarmadan Ben arımda sigilin aktarmadan Bir öleğin tek sen bilmeysin o tek Öde jüri versin bu anı Номер 1 мобиль группта алып алганбыз касымызга. Шүкүр Аллаха. Бул да өзүн бехатет түшүрүп жой деп.